Ay, sé la ke sé bon, sé la ke sé bon, sur Kréol FM dan lémision Tropical Night. A 21h25 minutes. Délire, interview, thème soft, thème coquin, horoscope coquin, annonce, rencontre, c'est sur Kréol FM. C'est dans l'émission Tropical Night que ça se passe. Oh oui. Eh oui, oh oui. 21h25 minutes, ça se passe dans l'émission Tropical Night. Avèk, ben, ce soir, nou néna in invité très, très spécial, le tan ke mi trouv out bouton. Non, c'est celui-là, tiens, voilà. Mumu, koman i lé ? Lé la, trankil. Donc, juste avant, donc, nou sava du côté de mon émèy. Alé, nou va fé in ti big up à, mi ézit ant madame é mademoiselle. Mi va di madame pou èt poli. É Amina, ke nou ékout sur le net, sur Kréol FM. Donc, big up en passant. Alors, voilà, si ou la antandu mon message, anvoy in mail. Alors, salut, c'est Mimi, vous allez bien ? Bah oui, ça va, tranquille, tranquille. Voilà, hein. Ah, oh, Mimi, ça va ? Ça va, tranquille. Un petit peu frais de la clim, là, mais bon. Ah, dans la, alors, pou la clim isi dan le studio. Non, la chauffage. Voilà, lé zafèr. Chrissy, fatigue, voilà. Ah, Chrissy ariv, ok, alors. Alias Christy. Alors, du coup, le thème de ce soir, si zot néna in lanvlop de 5000 euros, enfin, si zot i trouv in lanvlop de 5000 euros, kosa zot i fé avèk ? Alors, kosa ou fé avèk, ou ? Ah ben, pa de koi. Bah oui, amoin mèm. Bah oui, aou mèm, alors. Té, ben, déjà, ben, mi ranpli mon trous makèr. Ah bon ? É mi pans a Christy. A Christy en plus ? Ouais. Sa mèm, Chrissy. An fèt, ou koné, dopi talèr la, ou tann kozé, mé ma oubli mèt aou a lantèn. Ah, dakor. Non, mé ouais. Sé, ma fé mon boush mèm. Mé non, mé non, sa sé parske ou na zoli voi, sa sé pou sa. Ah, dakor. Sé pou sa. Non, mais franchement, ou koné, dans l'émission Tropical Night, tu vois, tu apprécies les affaires, tu vois. Ouais, je vois ça, je vois ça. Alors, du coup, voilà, alors, kosa ou fé avèk l'enveloppe de 5000 euros ? Té, ben, sérieusement, ben, déjà, mi ashèt mon loto, déjà. Parske, hein, eh, loto, eh, loto san pèrmi. Té, ou plane su moin, ouais. Non, non, mi plane pa su ou. Non, mé sé la réalité, franchement. Ma pas mon pèrmi, poukoué ? Pou kondui loto san pèrmi ? Ah ben, sé pa moin, ou di amoin. Ah oui. Ah, sé la vot mèm, sé la vot mèm, lé garé dovan laba, épi... Ah ben, ouais, ah ben, vo myé mi di pa rien. Non, di pa, di pa. Alors, hein, ah, oui, ben, lé vré, mi néna loto san pèrmi, alors, mi asime. Bah oui, ankor orange. Bah oui, alors, en plus, i san bon dan mon loto. Bah oui, i san bon. Sa. Apré avoir trinbal kanar dedan. Hein ? Apré avoir trinbal bann kanar dedan. Ah bon, kisa lé kanar ? Ben, néna laba dedan. Ah bon, néna koté moin. Néna koté moin. Néna koté ou ? Ouais. Allez, merci, Hermina, pour le big up. Ou pé pétèt ékout in ti son. Si ou néna in ti programasion, ézit pa, hein. Mi lé la pou sa. Oui, donc, Mumu, tu disais quoi ? Rien. Lé pa posib, sé... Eh, mi konpran pa lé fiy. Esplik amoin. Eh, eh, koman sa, ou lé tro in fiy, ou gingn la, esplik amoin la. Esplik amoin, les filles, pourquoi vous êtes compliquées ? Parce que les mecs, vous, vous nous rendez compliqués. Ah, é kosa mi rann konpliké, li di ? Ben, ou fé toultan référans o fiy, o fiy, o fiy, o fiy. Ben, lé vré, franchement. Non, mé zot bann gars la, zot lé pa konpliké, zot pétèt. Ah non, nou lé pa konpliké, nou. Zot i shèrsh la ti bèt partou, é apré, kan zot i trouv la ti bèt, atann, mé kan i trouv la ti bèt. Ah, èl la réponn, sé pa fo. Kan zot i trouv la ti bèt, ben, zot i di, ah, ben ouais, ben, poukoi ma shèrsh sa, non, non. Ben oui, alors, ben, poukoi ou la shèrsh sa ? Èske ma la... Je confirme. N'importe nawak. Eh ben si, c'est pas faux. Alors, si sa ti vé kas in ti pé lé kui avèk nou, ben, konpoz le 06, non, 02 62 45 62 00. La lang i may, hein. Sé vré, i fé may mon lang. Oh mon Dieu. Ah, mi gingn pi di rien, moin. Maman, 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 maman. La, sé la. Bon. Non, mé sérièzman. Alor, ou la pa fini out vé, mamzèl Mumu ? Mon koi ? Out vé. Mon vé ? Ba oui, pou lé 5000 éro. Ah, pou lé 5000 éro. Oui, bin déza, bin voilà, konm mi di aou, mi ashèt amoin in loto avèk pèrmi. Mi té di san pèrmi. Ouais, ba, ou la vi, out lang osi i may in pé. Ouais. Mé sé pa ou ki fé may ali. Hein, apré, i di kisa i shèrsh la ti bèt. Voilà. Ah oui. Voilà. Oui, oui, oui. Voilà. Mé koué mi shèrsh la ti bèt, moin la ? Moin, ou lé koté moin, kosa ou shèrsh la ti bèt, ankor le djati. Hein ? Oh, Mumu. Anvoy-yo. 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 Oui, bin, konm mi di, oh, bin, mi shèrsh ami, anfin, mi shèrsh... Ah, ou shèrsh la ti bèt, voilà, exactement. Sa konfirm tout sak mi di. Ou shèrsh la ti bèt. Non, mi shèrsh pa la ti bèt. La gros bèt, pétèt. Il est pas encore 22 heures. Non. Zot i pé balans toujour zot anons rankont o 06 92 87 08 88, voilà. Sachan ke néna in ti bèt koté moin, hein. Ah bon, sé ki la ti bèt ? Bah, sé ou ? Non, moi, je suis grosse. Ah non, ah, t'es grosse. Bête. Grosse bête. Ah, il faut avouer, hein. Attends, oh. Je me vante, hein. Et pourtant, mi lé pa malbar, hein. Et pourtant, na pa tro gran shoz a vanté. Eh, elle me cherche, cette fille, c'est pas possible. Non, je te cherche pas, je cherche pas les petites bêtes. Chrissy, s'il te plaît, ne viens pas, hein. Té, la vi, té, Chrissy, té, an sort amoin, té. Ay, ay. An sort aou mèm. Ah. Kisa la di amoin, moin té la ? Ah, pa moin, bien sûr. Ah, oui. Alors, big up. Ou la pa big up pou pasé ? Non ? Big up. Allez, dans un instant, nou va fé les blagues téléphoniques en direct. Kosa ou vé ékouté ? Amoin mèm, sa ou koz la ? Bah, sé pa moin. Kosa ou vé ékouté ? Té rien, ma poin de shanson. Ah, moin, mi fé ékout in ti shanson la, sé Jolie Demoiselle. Poukosa ou fé ékout amoin sa, ou ? Parske lé zoli. Ah, dakor. Bah, mi èstim lé shanti. Ah, bah non, apré, di mi sovaz, apré, di mi rol la ti bèt. Non, lé bon. Mi rotir sak mi di. Mé kisa la di mi pti. Arèt, arèt, ou fé la tay. Ou fé la tay de Mimi Pati. Dani, arèt anbèt èl. Sa, mi kroi ke sé Daniel, sa. Ben, di ali don, di ali arèt anmèrd amoin konmsa. Daniel, i fé lontan pankor vien. Oh, té, téléfone avèk ou standar la, 02 62 45 62 00. Tiens. Vien in pé parl avèk nou. Vien in pé parl avèk nou. Ben oui, eh, arèt, hein, je cause bien la France, hein. Ah la, le démon inkarné la ni. Mon Dieu Seigneur. Allez, koman i lé ? Atann bien le mikro, té. La, lé bon. La. Sa va toujour. Ah, non, non. Eh, parèy, té, ou la. Ou la fé in brushing. N'importe quoi. Té, arèt, lès son shové trankil. Sa té la. Ou lé jalou parske ou na poin, sé tou. Ah, mé na shové, mé lé kourt. Arèt, ou na poin. Ti pé la plim sou tèt la, ou apèl sa shové. Té, arèt. Té, la détann koman té. Shov. Ah bon, mi koz pi. Sa bann vié boug, sa. Sa apèl in batèz. Kèl batèz ? Dani, qu'est-ce qui t'arrive ? Arèt. Qu'est-ce qui t'arrive aou ? Oui. Poukosa arèt ? Ou gingn pi kozé ? Ah bon. Ben, dopi talèr, ou mèt anou, la, sété kan na dé koté, ou gingn pi. Non, lé bon. Kan na inn, i asharn dési, é kan na dé la, la i film, la i film, la. Oh là là. Bon, allez, pourquoi les filles, je ne sais pas. Alors, néna Mimi ki vé ékouté, ékouté. Alé, lé bon, alé, manzé. Oh là là, ça fait chaud dans le studio. Non, na la klim. Christy, argard ali, sé la part Daniel. Bizou Daniel, té na lontan. Sé koi ou devien ? Apèl anou. Sa, alé, ou fé bizou, amoin mi fé pa. Ah ouais, ou lé pa la, ou tèt toultan. Ah oui, bah. É bizou a Mimi osi, na lontan. Ah, na lontan, na lontan. Oui. Christy, la, gèt, non, Christy, la. En plus, regarde, Christy, il a écrit Christy, hein. Comme d'habitude, Daniel, Chrissy, s'il te plaît, enlève le T. Ça, non, franchement. Christy même. Ah. Alors, du coup, tiens, ce soir, nous réservons une petite surprise, d'accord ? Donc, ou fé pa... Ah bon ? Bah oui, èl i fé parti de la garantie jeune, tu vois. Et donc ? Et donc, qu'est-ce que vous pensez de la garantie jeune, mademoiselle Muriel ? Elle est partie tout seule. Putain. Ou pé parce qu'il est 22h30. Enfin, 21h34. Oula, Dani, lé 21h30. Non, Ma tronpé. Voilà, non, sur l'ordi, lé ékri 22h34. Ok, Dani gingn pi, eskiz ali, hein. Non, déza, an plis de èn, li lé shov. Té, kan mèm shov. An plis de èn, li lé in ti bèt. Li gingn pa li, hein. Non, li la fé, li la non, alé, pou la pèn, pou la pèn, mi koup le mikro, voilà. La, na rienk moin ki koz. Sé sa, an fèt, sé sa, mi lé an armoni avèk moin. Sé ke mi lé an kontrol. Ti batoné krab. Ouais, sé sa. Batoné krab. Arèt, hein, ne parlons pas des choses qui fâchent. Batoné krab. Ti batoné krab. Christine. Ah non, koman sa i fé ? Tout sof sa. Sa, par kont, la pa tro, tro mank amoin. Ah, ben, voilà. Mèm pa ditou. Si cet auditeur est à l'écoute. Non, ben, sé le mèm zafèr, hein. Sé le mèm zafèr. Au fait, en passant, un coucou à, à moi-même, oui. À la Lune. La Lune. Na lontan osi, hein. C'est qui, la Lune ? C'est moi. C'est un monsieur, il appelle à nous tout le temps. Une étoile. Je te jure. Une petite bête. Chut, eh, mon cher, c'est pas possible. Mais non, Dani, tu peux rappeler le numéro du standard ? 02 62 45 62 00. 45 62 00. Pa tronpé, ou la ? Non. Voilà, pourquoi je me tromperais ? Ah, pourquoi je me tromperais ? Bah ouais, attends. Attends, mi shèrsh in ti zouk pou, Déza, lo ti konmsa, ou fé ékout amoin in shanson, mèm pa mèt. Déza, li atann Mumu. Li di, domann Mumu sé koi li vé ékouté, mé amoin, li domann pa. Ben. Non, mais attends, mais na tro de, il y a trop de choses qui se passent. Ok. Attends. Koman i apèl ankor shanson la ? Stevie Davidson, monsieur. Non, sou tèt lé ékri. Sou tèt lé ékri, Dani. Ah, oula. Non, c'est pas Stevie Davidson, arrête. Ma fine, sé Anaou. Dani, koup. Outki. Koup outki. Bah oui, li préfèr ékout nout voi. Daniel, attends, oh, Daniel, tu te calmes, hein. Non, Daniel, di ali mèm. Ah, té, mi rapèl pi shanson la. Sa mèm, sa. Non, té. Sa mèm, sa. Non, c'est pas Stevie Davidson. C'était, arrête, parce que moi, ou ékri. C'est, Femme fatale. Ouais. Non. Koman i apèl le ti dernié zouk de Fanny G, la ? Ah, Rago ? Non. Il y en a plein, le dernier. Le dernier, c'est Rago. Rago ? Oui. Ah, c'est Collé, non, Marc Antoine, Collé Serré. Oula, passe de Fanny G à Marc Antoine, c'est pas le même trip, Daniel. Marc Antoine feat Fanny G. Oh, hein, Collé Serré. Attends, ma mèt in ti zouk shiré. Oh là là, oh. Attends, ma mèt, Ouhou. La, le parèy in fanm. Le pir k'in fanm, la. Pourquoi le pir k'in fanm ? Ou koné pa kosa ou vé. An fèt, la, ou koné, pardon ? Li la di, lé pir k'in fanm. Moin, mi koné kosa mi vé, hein. Ah, li, non, li. Té, arèt, li fé parti de sé fanm-la, li. Ouais. Li koné pa kosa li vé. Fé parti dé sistèm ki sav pa sak li vé. Dans un instant, nou va fé dé blag téléfonik. Voilà, juste pour préciser. Hashtag qui s'en fout. Moi. Té, arèt in pé. Non, pétèt té, mé lé maltrété ce soir, pourquoi ? Ou la mérité. Parce qu'on est en compagnie de deux filles. Ouais. Mais non, ben, sa lé pa la pou sa, par ou, mé dézolé. Oui, attends, mé lé plis tenté à dire ça en fait, tu vois, mé lé plis tenté à faire ça. Dani 974, j'adore, j'adore, j'adore. T'adores. Dani 974, j'adore. Voilà. Non, non, anou non. Ben, pa grav, mi èm. Bon, allez, arrête. Bon, allez, on va s'écouter un petit son, là. Qu'est-ce que vous voulez écouter ? En attendant que mi cherche. Regarde, Regarde-moi. Appelle-la. Ouais. Cilia ? Non. Oui, mèt Cilia, alor. Attends, non, ben, en fait, oui, koi fé ? Li konpran mon mésaz, la. En fait, Dani, lé pa in fanm, li lé in, Daniel, s'il te plaît, in koi ? Mi vé lir, non, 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 non. Daniel, attends, amèn sur le cax, ça, s'il te plaît. Parce qu'en fait, mi èm pa, en fait, le gars, lé technicien, tu vois, il faut venir le cax. D'accord. Dani, li lé pa in fanm, li lé in... Ah, Daniel, tu me cherches, toi, hein ? C'est Daniel, ça. De toute façon, Daniel, momon ankor mi koné. Mais bon, Daniel, mi néna in ti surprise pou ou. Voilà, Daniel, c'est pour toi. On s'en bat les... On s'en bat les couilles. Voilà, Daniel. Et Daniel, Arèt anvoy mésaz é apèl. Voilà, Daniel, voilà, exactement. Alors, du coup, le son, té, i voi pa devan moin. Kosa i di ? Té kroi tèlman. Mé té kroi tèlman. Ah, bah oui, gars. Té, néna in tansi na sot laba. Hein, fé mout boush, hein. La di, je vais être à côté de toi. Mon Dieu. Ah ben, mi sa mèt son téléfone dan in trou. Té, sérieusement, arèt dékoné, non. Té, sé ainsi, les gars. Té. Eh, la, mi néna asé, mi di azot, asé. Alors, toujours les annonces, enfin, les annonces. Non, ben, nou pé kontinué. Alors, en fait, les gens ne se présentent pas. Koz dan mikro, té. Ben, out mikro, sé le... Asé. Alors, ben, vas-y, celui-là. Allez. Salut, Kréol FM. Coucou. Je voudrais la chanson Kafrine d'amour, Viens fais mon bonheur, pardon, pour mon plaisir perso. Il a déjà lu, il a déjà lu, il a déjà lu. Voilà. Ça, c'est Mimi. Mimi, moi je veux écouter À cause d'un autre. D'une autre, pardon. Ça, c'est de Gérama et de Misty. S'il te plaît. Voilà. Chacun son tour. Voilà. Tin, tin. Alors, kosa i fé ? C'est qui cette charmante fille qui parle, sa voix est sexy ? C'est moi, Daniel. Allô, Daniel, c'est moi. Non, ou dékone si mon voi la, par kont, hein. Non, je ne déconne pas, c'est moi. Si, tu déconnes. C'est Stéphania. C'est Stéphania. C'est Stéphania. Tu sais, Daniel, je te kiffe, hein. Non, non, je te kiffe pas, je te kiffe pas. C'est moi, Mimi, hein. Oui, je parle, c'est ma voix. Tu sais, ma voix, elle est charmante, hein. Elle est charmante. Oui, elle est charmante. Charmante. Oui, hein, j'ai l'accent québécois, hein. É ou vé mi donn in kado pou Noël ? Non, je ne veux pas de cadeau, hein. Ben, si, ma, fo in diksionèr pou aprann kozé. Pourquoi, hein ? Parce que ou gingn pa kozé. Je m'appelle Muriel, hein. Muriel, va dans ta chambre. Allez, bon, alors on va s'écouter Warren, La fleur de vous. Donc un petit zouk. C'est quoi ce regard ? Ben, c'était pas ça que nou té vé. Mais pas grave. Anlèv out kak sou zorèy é ékout sak nou di aou. La demann amoin in ti zouk. Donc voilà. É ou koné, mi gingn fé le pouvoir de Mesmer. Ou koné Mesmer ? Ah oui. Allez, à trois. Allez, franchement. L'instant nou balans le thème coquin à 22 heures. Accroche-toi bien à ton poste. Mais bon. Allez, Warren. Kréol FM te fait vibrer au son des meilleurs hits. Dany, Vincent, Lova, Chrissy prend le contrôle total de ta radio. Balance tes hits préférés par SMS au 06 92 87 08 88. Ou sur le standard au 02 62 456 200. L'émission Tropical Night, la seule émission où tu peux te faire plaisir en n'écoutant que des hits locales. Mi té kroi tèlman. Té, lé gars i shant bien. Hein, Chrissy ? C'est quoi ? Mi shant bien. Aïe, aïe, aïe. La, ou koné, antann an dirèk live. An dirèk live. Oui, ou lé an dirèk. I antann aou de loin. Bah oui, franchement. Paris, ou lé fatigé ? Non, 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 non. Donc, Daniel, kiffe ton bip. Bip. C'est qui, donc, on doit finir. En fait, on doit finir tous les messages. Oui, on a tout lu, là, c'est bon. Tiens, allez, on va faire une petite blague téléphonique. Ok. Nou va téléfone quelqu'un. Quelqu'un, voilà. On dira pas qui. On ne dira pas qui, hein. Mais peut-être, hein, peut-être. Il faut savoir si la, non ? Si trap. Si i sonne, déjà, i sonne, hein. I sonne, ouais. Ah. Dommage. Bon, peut-être nou va rééséyé talèr, hein. C'est une deuxième fois. Bon, allez. Apré, nou téléfone, Riska pli konèt. Oh, ah, sa, sé li sa. Nou téléfone la petite île, du coup, Doris ? Non, pa mintnan. Ah, si, sinon, li sa dormi, hein. Non, pa mintnan. Talèr, alor, avan nou sava. Avan nou sava. Li sra pi dor. 02 62 45 62 00. Parèy ou la pèr. Parèy ou la pèr. Parèy. Non, pa pèr, mé mi di aou trap lot. Trap koi ? Mé trap lot mikro, té bon. Christy, s'il te plaît. Quoi ? Tu peux trapper le micro là-bas, s'il te plaît ? Lé loin. Oh là là. Non, alé. Dani, ou koz tro bien la Frans, hein ? Tu causes trop bien la France. Ouais, tu parles trop bien la France. Ben oui, c'est ça. Bah oui, en fait, là, on connaît. Il arrive. En fait, rallonge à lui. Prends. Rallonge à lui. On arrive. Té, la, sa ma koz an yabou, gal. Tampon. Bah oui, mi abit Tampon, moin. Pourquoi jouer avec ça, là ? Alors, 02 62 45 62 00 pour vos messages en direct live sur Kréol FM pour zot la, nou se rankont dans 3 petites minutes environ. Donc voilà, si i marsh pa, bah, on va faire avec alors. Fé avèk. Koné son nom de famille, fé avèk. Bon, ben, sinon, partaz mikro de pli, partaz laba, épi voilà. Ah, mi èm pa partaz mon mikro. Sa, ay, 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 ay. Lé pa grav, de tout fason, hein. Mi di konm ou, hein. Ah, bah, i fo pa di konm moin, té. Ben, si, i fo, défoi. Ah, alors, du coup, nou va rotéléfone l'intéressé. Dani, alé aprann kozé, ti kon. Té, ah, ou té, lé konm... Appel numéro standard ? 44 56 200. Oui, c'est 45 62 00 pour le numéro du standard. 02 62 ? Oui, 02 62. C'est pas 06 92, hein. Sinon, sa, i fé lérèr. Hein, Muriel ? Té dékone konmsa. Ah. É déza, on diré sé Mumu, non ? Mimut. Mimut. Mimut, ah oh, Mimut, Mimut, ah oh. La, i mut. Non, je crois pas. La, i mut, la. La, i mut. I mut pa. La, i mut, sa, sé, i mut, la, 22, va te cacher, petite bête. Eh, mais chère, cette fille, c'est pas possible. Ah. Mé ou lé ékout amoin, poukosa ou vé mi sa rod aou ? É Daniel, li èm pa. Té, ah, Daniel, franchement, Daniel, hein, voilà, un petit son pour ou. Attends, bouge pas. Bouge pas, mi donn, mi dédikas in ti son pou toi. Daniel, il te déteste. Voilà, mi dédikas in ti son pou li, tiens. Ou koz tro bobo dési mon do. Tou lé zour ti okip, ti okip mèm, mèm. Ou koz tro bobo dési mon do. Tou lé zour, rienk sa mèm, rienk sa mèm, mèm. Ti koz bon, é mi ti fé mèm pi. Voilà, mi zap. Hélène, sa va koté standard, 02 62 45 62 00. Kréol FM, bonsoir. Allô, allô, une fois, deux fois. La raccroché, merci.